Byli poniżani i torturowani. Po latach oddano im hołd, by pokazać, że pamięć o nich i dramatycznych wydarzeniach, w jakich brali udział, nadal jest żywa. W Świętochłowicach odbyły się dziś uroczystości związane z upamiętnieniem ofiar obozu pracy Zgoda, w którym życie straciło ponad 2000 osób. Zgoda mieścił się na terenie zakładów o tej samej nazwie. W czasie wojny więziono tam osoby pochodzenia żydowskiego, a następnie został przekształcony w filię obozu Auschwitz. Po 1945 roku trafiali tam m.in. Ślązacy podejrzewani często niesłusznie o współpracę z hitlerowcami, czy osoby podejrzewane o niechęć do komunistycznej władzy. Obóz istniał przez 300 dni. Szacuje się, że w obozie więziono około 6000 osób. Śmierć poniosło ponad 2000. Część z nich, w tym wiele kobiet i dzieci, zmarło w lecie 1945 roku, kiedy wybuchła w obozie epidemia tyfusu. Nowe buchy Śląskiej Nacjowej Oficyny. Nowe książki Narodowej Oficyny Śląskiej. Po afach geschichtowym romanie Bary Dominiki o koncentracjonlagrze Zgoda do buchandlągów trafiły dwa nowe buchy. Pierwszy samouczek do nauki śląskiej gotki, Lubina Alka. Lubina fajnie klaruje, jak samemu bez rektora się szkolić we śląskiej gotce. Dawał on aż 117 poradów. Drugi buch je Kamusele Tomasa, który wykładał na Unii w Szkotland. Są tu i tylko do zasia. Język śląski, naród śląski, więcej faktów, mniej mitów. Wszystkie te trzy buchy są szajbnione we polokowej gotce. Idzie się też sprawić ewenatowym buchandlągu. Śląsko nazyje o punkt otwarte 24.pl.